Lo igama lakhe nguTasvij the Dog Davenport, yindoda yalapha emaHlubini kuTsolo kweli phondo leMpuma Kapa. Igama lakhe lesazisi nguSivuyile Mnqwazi. Amajita akhe amanye ambiza ngoBaby Face. Le ntwana uSiviji apha emazinyweni ifakele igolide, ithanda kakhulu umculo we-hip hop, iyayithanda ibasketball, iyathanda unxiba ezikepusi ke zababhuti baphesheya, ufike izikekelisile, ithwale nekhetshemiya. Xa ithethayo le ntwana ithetha ngolo hlobo, "Oh man, yo man, you tripping man, I ain't got none of that." Uthetha ngolo hlobo, ufike ekhumsha ngolo hlobo lababhuti baseMelika abathanda i-hip hop. Ithi le ntwana yona apha engqondweni yayo ikhulele eMississippi kwilizwe laseMelika. Qhoqhoqho xa hambayo ufike mane egqampa iibhlukhwe ezi zakhe, ufike ziveze umsintsila. Sayijonga le ntwana, yesifitshi, zintoni ezi uzenzayo? Abantu basemahlobeni bazawuthini ezi zinto uzenzayo kuTsolo, sifitshi, sikuthembe kangaka? Wathi, "Yo man, I ain't it with you." Uthi, "I ain't I with you." Ndathi, "Heyi hayi tasifitshi, thina abantu abangoosisi bathini xa bekubonayo abantu abangoosisi?" Uvese kade sithi gqi nje emahlubini. Yho hayi sana, laa mfana sana, uyamazi laa mfana wasemahlubini, uthanda kakhulu kwezi clubs lapha koMthatha, uhamba iiclub zako-East London, amantombazana athe phithi ngule ntwana uSivitshi. Uthi Asivitshi the Dog Davenport ude emane sithi yena amanzi ayizakayinokuya kuwo ayazizela. Uthi, "Yho abraza, ndafuna tsherim itshe, xa ndifuna ndivekezela apha kum, uyandibona uba ndinjani nawe." Eli chain alifake apha entanyeni, uthi walithenga kwilizwe laphesheya, lashipwa apha. Iimpahla zakhe ezininzi uthanda ukuzithenga phesheya. Uyawucinga ke uSivitshi inoba mhlawumbi imali anayo ithini. Ndiye ndambuza uTasivitshi uba, "What's your net worth?" Wathi xa secingayo mhlawumbi yena yi-$13 million. Ndathi, "Yho, inoba yimali intle xa usoyikhonvethile kwii-rands." Kuyacelwa ke amajita asemahlobini angammoneli uTasivitshi ngoba uyazizamela naye, kwaye amatsheri alapha emahlobini angamane emkhwaza uTasivitshi, azawumenzela umjojo, azawumenzela umjojo 2, azawumenzela umjojo 3. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, ndinguEnzokuhle Quza Ledindala, ndisemahlubini kuTsolo kweli phondo leMpuma Kapa. Ndisafuna ukuzoku-understanda uTasivitshi.